74 bosór óiye. 74 bosóror mazé boic Ong San de asé 3 bosór anik gorí hókumot gorí faijjé. Hondaráttú loi dec? Briticottú loiyé ítara dec, ítarare British government e dec diyé. Híyar age British government e dec yíanoré hókumot goijjé. Bormar gons hon hon accíl? Bormar gons hon accíl de asé mani ki ek lombor mazé Ong San accíl, Abdur Rozak accíl, Onu accíl, Takkanu accíl, tar bade boic Ne Win accíl, tar bade asé mani ki Onji accíl, tar bade asé mani ki boic in lama tokka de asé indi fisóttu uçé diya. Toi uitará de asé nice boro boro tokkar manúic de asé endila, Lajos de hoiyar uggúa de asé accíl. Mani héndila endila ítara 12 zon accíl. Mani eçé 12 zonor bútore Abdur Rozak accíl. Tóile 12 zonoré mani ekku saman fuan gorí ar de asé British government e ki diyé, ítarare azad diyé. Te azad dibar cómot de asé mani ki fusár goijjíl. British government e fusár no gorí hono no táke. Abdur Rozakore de asé de cáikka cáikki mukámuki fusár goijjé de, tará 12 zon buá goráiyóre zeténe hagos fanna gorér, etukkunor mazé Abdur Rozakore fusár goijjé. Tui to ekzon musolman. Itará beggún de asé mani ki, itará ek zat, tui ek zat, ga ga ek zat. Tui ki de asé itarár loi aré bong gorí aré lobi dec, naki tor yían tui sira lobi? Híyan de asé itará fusár goijjíl. Híte etukkunor mazé de asé mani elómdar manúic. Toi aijja bukkur gorí baf pede honnán goilé mui to musolman ekzon. Tóile de asé itará kafer óilde de asé mani ki itará bezati to 11 zon. Itará mottún aró 11 zon hoilé mui ekzone na. Tóile ar boic Ong San óilde mor bicí classmate, bicí close. Mui loi aró ítale de asé class or mazé de asé fonná foijjé de manúic, fúañti. Toi bát ek patot háiye de manúic, ar híte moré no dekíle tái no faitto, mui hítare no dekíle tái no faitto, héndila gorí uggúa solli de manúic. Ite moré de asé mani beimani goríbo niya. Mor zatoré ite beimani goríbo niya. Héen hoiyaré mui nizoré nize ekkán bafiyaré mui de asé ki no hom. No goríbo. Mani mui itarár fúañti zodi ki mani ki azad tán loi faron de óite gile mani molla bála óibo. Héen hoiyaré de asé mani ki ite ki goijjé? Hóde mui hóde bong gorí aró loim de. Héen hoiyé mottor British government de asé bongot mazé ki mari di félaiye. Holom mari di félaiye. Holom mari di, tar bade hítarattú de asé ekkuare sáin loi félaiye. Ekkuare hítarattú sáin loi félaiye hagosor mazé. Toi foitti gons ore de pini de dhañ de Abdur Rozakore kán de. Abdur Rozakore no, kiyólla dibo? Abdur Rozak héla, tará héla dóri aré eça boic Ong San ekzone de asé ki gorí no fare. Hotá yíanoré tar dilor bútore táile yó, híte de asé yíanoré de asé uitará 10 zonoré ki gorí no fare. Uitará de héñtte dóri holí felaiyóre fakkar musolman inoré ki gorí felaiyum. Hámaká yó hámaká de asé mani itaráre. Hámaká pe gorí felaiyum, itaráre pe no diyum, ende tái faribó de. Héen hoiyaré ítara de asé héñtte dóri aré tarár dilor bútore hotá yían. Tóile híyanor dara tar bade asé mani ki, ítare de asé mani ki, Abdur Rozakore de asé Indiyar mazé tará uggúa de asé foila, tará 3 bosór salaiyé de ottór mazé, boic Ong San e salai talaiyóre bade boic Ong San e de asé giyar lagi, kenza lagi, kenza. Mani uggúa tar kenza lai, ítara astirir kenza la hoçé giyé Kobba Kulasor mazé. Kobba Kulasor mazé zeténe giyé, Kobba Kulasor mazé giyé hoiyé de hondila, toré ga ga, moré kenza de, hoilé toré kenza añára di no faijjum. Mani tor decór ekkán de asé, mani tottú razinama laibo. Tor decóttar ekkán razinama laibo, toré búçe. Ói, añárar decótta iye de asé, mani añára boic Ong San ore, mani president baccí diya, raza baccí diya, en hoiyar ekkán de asé, tottú ki laibo? Ekkán hagos pottor laibo. Hagos pottor laibo. Híyan saiyóre añára toré kenza di faijjum de. Héen hoiyaré de asé, héen zeténe hoiyé, tui héndila zeténe hoiyé, te fouran eçé decót aigiyói. Decót aiyóre te mani ki mitinot uiththé. Mitinot uiththé mottor tar bade asé, hétukkunor mazé ar no saiya. Daic gorí de asé taré. Ki gorí di felaiyé? Hon gorí di felaiyé. Tóile yó mazé de asé, en tará 10-12 zon accíl de, eçé bútore tar bade asé, mani ki edin taré political gorí aré te de mitinot uiththé. Political loi aré tar bade dóro ek lombor mazé boic Ne Win. Ek lomborot. Ek lomboror mazé boic Ne Win hoóde íte de asé mani boic íte military general. Íte to héla dóri military general accíl. Héla dóri aré. Boic Ong San giya dóri aré íte military general. Ek lomboror mazé tar policy. Tar policy loi aré ham yián óiye, tar bade asé eçé bútore uitará táito asé mutamuti. Te tar mari felaiyé. Te yar agottú ki goijjé? Abdur Rozakore India di feçail, Pali fonnalla, Pali, Pali hoilé de asé Touri fonnalla. Íba Pali. Pali fonnalla, Touri fonnalla.